Nya for this episode naami sa Plaza sa Labason. Kay daghan kay display nga mga ukay-ukay. Mao to nga nangukay mi. Nya kay wa man mi naukay. Ang tawag ana tanaw-tanaw. Oo, tanaw-tanaw lang. Wala nag-ukay-ukay. Kung nag-ukay ka, nangukay yun ka. Ah, grabe. Brightening na jud kay ko. Super. Unya, ang lingkod sa midaring dapita soup soya shake. Unya naabot na may dire kay dire ang pasabot na dita nga mga nindot. Mga nindot. Mga nindot gyud. Nindot yung na kwartang daghan. Na mao to siya. Nakaukay mo dire dili para mo ah. Lahi para sa lahi ang among gipangukay. Pero okay ra sad. Kay tag gis ra man sad siya. Oo, barato ra. Siyempre ito siya tag gis kay mga pahait mong buhay, pahait paspalya. Mga pambata, mura ra bagyo na ibata. Nangandoy. Perting pangandoy ah. Di ba? Mga yaya ni yun. Charing.